IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Kanagen, dagiti Manalon, iti Dingras Ilocos Norte, iti posible nga panakapektar dagiti mula natin, gaputi na pigsa nga angin todo, alapasaran, iti laing nga kalman. Nagpaot na surok mas nga oras sa asla bagyo, iti napasaran, dagiti taga Dingras, isot gapuna, nga amkenda amangan ta, maperti, dagiti mula anat natin inbagada, nagapu iti napigsa nga todo, kat nakarakar, dagiti inat natin, nga dagiti kita saan, nga hanakay iti dandalom isut gubuna nga posible nga iti panakalungsod dagito tuloy-tuloy iti panagtodo na in baga dagiti residente nga masansan iti panagtutudunan iti nakawat nga lugar isut gapuna nga inapit dan iti mabang maapit at maliklikan iti panakaapektar na iti kalman idol labar kasbag iti video kastang agbagyo iti kinabig sa akin na todo nga rason iti panagdandanag iti saan pinakaapit iti mula nga sanja kenda dumapay iti agdama idol Bernard keta madama iti panangkitkira iti Manalon iti mula da tumaliklikan iti panakadail na gaputag baliw-baliw iti panyempo na Idol Dennis Alipio tatak Aremen. Maraming salamat, Idol Dennis. Si Deta update, manipod dita kay Dingras, Ilocos Norte. When na yan, dito video na kakasa, dito agbagyo. Iti iliti Dingras.